Edishon number dos, Plan Programa di Gobernashon, djamars promé di febrüari. Si nos ta papia di plan di gobernashon, programa di gobernashon, modelo di desaroyo, e promé kaminda, e promé lugá, e promé nivel ku ta rekerí atenshon t'e nivel mes di gobernashon, di instituto gobièrnu, di aparato gubernamental, di efisiensia, di struktura demokrátiko. Den nos plan, programa di gobernashon, nos ta inkluí un reforma demokrátiko, i mi ta bin splika dikon tambe, un revishon, un reimpulso di e método i e metodologia demokrátiko ku kual nos a bin ta goberná e pais, e struktura demokrátiko, nos leinan demokrátiko i nos struktura di poder, inkluyendo tur e nivelnan i e podernan, poder hudisial, poder ehekutivo i poder legislativo. No ta trata di un asuntu di kambia hende so den gobièrnu, pone takenkabinet, zakenkabinet, ekspertonan, polítikonan, konsultonan, ta trata alabes tambe di reflekshoná riba e modelo, e tipo di gobièrnu, institushon gobièrnu ku nos tin den nos pais i midi, evaluá, diagnostiká su efektividat, e forma ku su struktura di den otro i e kaminda kenen ta funshoná. Bo por ta un bon futbolista, pero si e parti mas importante bo no sa, dificilmente bo por tin logros, bo por hinca gol. Bo por ta un bon futbolista, pero si bo no sa unda e pali gol ta, nunca lo bo hinca gol. Ban wak nos structura democratico y ban wak con a bin ta atende cune. I wak tambe ki resultado nos a haña den e kombinashon hende den aparato, hende den institushon gobièrnu i institushon gobièrnu i wak resultado. Nos tin ku traha riba resultado. Bo por ta bebe remedi tur dia pa baha preshon. Si e remedi no ta baha preshon, bo tin ku bai chèk na bo dòkter. Bo dòkter tin ku rekomendá bo un otro remedi òf wak kiko bo ta hasi ku apesar ku bo ta bebe remedi pa kontrolá bo preshon, bo preshon no ta wòrdu kontrolá. E ta un asuntu di e remedi, e ta un asuntu tambe di e plan di bida ku bo ta hiba. Si bo ke mantené bo preshon riba un nivel, bo por bebe kuantu remedi ku bo ke. Bo keda kome vèt, bo keda kome paloko, bo keda strès bo mes haña bo bida, e remedi no tin niun efekto. Mi ta spera ku e ilustrashon aki nos por start sali kiko mi ke men di ku un modelo di gobernashon. Durante dékadanan largu Institucionnan gubernamental democratico, paisnan, ciudadanonan, gruponan social, e asina yama NGO's, ya e fundacionnan, a bin ta revisa e metodonan democratico, e modelonan democratico, y mayoria a bin conclui cu tin un problema serio. No tin hende so no ta capas, no tin hende so no tin e instrumentonan, e elementonan, e calidad, e cualidad moral etico pa goberna, sino e sistema mes ta produci autoritarismo, ta produci, ta habri caminda, ta permisibel pa tin mal maneho, demagogia, populismo y corupcion. Ban aterisa, ban baha e drone aki na Kòrsou den Punda, kaminda institutonan gobièrnu ta. Bo tin Korte, Ministerio Públiko huntu ei, bo tin Parlamento, Poder Legislativo, bo tin djis den fòrti Poder Ehekutivo. Ban wak. Nos pais ta wòrdu ehekutivamente i legislativamente goberná, entre komillas, pa 30 hende. 30. 21 ku ta wòrdu elegí den parlamento, di kual e parlamento aki ta revisá, kontrolá, supervisá, analisá, kuestioná, apoyá e nuebe ministernan ku supuestamente parlamento ta nombra. Awèl, e sistema mes, ku pa nos, pa mi opinion, pa mi ideologia, ta inoperante, inefisiente, e ta partidokratico i burokratico, ni e mes nan no sa kon deal kuné. Ken ta nan? Esnan ku ta promové, esnan ku ta den dje, esnan ku ta hasi uso di dje pa benefisio personal, di grupo, di partido politico. Ban fase un. 21 miembro ku den teoria ta wòrdu eligí, pero ta teoria, den práktika mayoria no ta wòrdu eligí. Mayoria miembro di nos parlamento no a reuní e votonan nesesario, no a haña e votonan sufisiente pa nan por ta den parlamento. Problema serio ta. Tempo tin 21 hende ku ta papia henter dia di nos pais demokratiko, ku demokrasia, ku debate, kaminda mayoria, mi ta ripiti, no tin e votonan pa nan te den. Ta esnan ku haña voto, un sinku, seis, shete, ocho nan e lidernan politiko ta haña e votonan i nan ta partié den esnan riba lista, asina nan ta drenta parlamento. Es mas, ora un di nan pa ekis motibu entregá retiro, esun ku ta siguié ta bini na bùrt. Ke mente esun ku ta siguié, su bùrt no ta basá riba votonan ku el a haña. E ta basá pasó un a bai, e ta bini na su lugá. Inkreibel, no? Pens'é bon, ke men asta ora un bai for dje frakshon pa malesa, fayesimentu, Dios parende, òf el a bai ku su asiento, mene ta bisa bulgarmente den politika el a hòrt'é bai kuné, esun ku ta siguié ta kòme na Merke. Ban kue e nuebe asientonan ku MFK tin komo ilustrashon. Nada kontra di MFK ni na fabor. Mi ta ignorá e parti di nan. Djenuebe miembronan di parlamento di MFK ku tin aktualmente, kuantu di nan tin e votonan ku lei ta rekerí ku ta bal un asiento? Kuantu di nan? Kuantu di nan a haña sufisiente voto, e votonan rekerí pa skohe un miembro pa nan ta den? Ami no ta atrevé ni di bisa ku niun, balvo e presidente, e lider, esun ku enkabesa lista ku ta pek bisa. Keme un par di nan ta hala e votonan i hopi di nan ku ta la doi voto pa no bisa tur, nan objetivo no ta keda den parlamento. Nan objetivo ta bira minister. Keme einan ya tin un factor burla. Nan sa adelanta ke votonan e ta bin haña. Nan ta partié den nan amigonan, nan coleganan di partido, cu nan lo no bira miembro di parlamento, cu nan ta mek riba minister. Ta ora no forma e gobierno so, nan keda den oposicion, nan ta keda den. Anto e otro muchanan riba e lista cu no tin voto, cu mayoria bia no tin e cantidad di voto manera mi ke mendi, nan mi splica, ma nan ta den, ta reza pidi Dios sende bela, Reza na tur santu bai kaminda krus pa esun ku ta promé ku nan riba lista haña un funshon den gobièrnu sali for parlamento pa nan por drenta. Ke men bo ta ñaba ku un demokrasia ku ta shete ocho hende sinta ménos sinku seis ta kue tur e votonan prinsipalmente mayoria di votonan anto nan ta enkargá ku plam'é. Den nan amigunan. Konklushon, Nos ta ante un modelo demokratiko ku un metodologia antidemokratiko. E modelo ta ninga su mes. E ta ninga su mes. Un otro aspekto importante mas, ta parlamento ta esun yamá pa debatí, konstruí, formulá, reformulá ku su rais den e frakshonnan, e rais di e frakshonnan den nan partidonan di un programa, un método, un plan di gobernashon. Kiko nan ta bai kontrolá si nan no sa kiko ta wòrdu hasi, ni kua ta e vishon, ni ku nan a partisipá den dje, ku ta e plan, e programa di gobernashon. Otro faktor den buraku mas. Di tres faktor ku nos tin ku revisá ta den un plan di gobernashon, Screening. Un grupo di parlamentario na 2012 i gumi dies aña a bin ke briyante idea, entre comillas, ku algun gruponan den politica tambe, partidonan derechista, ban yama nan derechista centro, mi ke drenta den esei awor pero mi ta nombr'é pasobra mi ta un homber di izquierda. Ami klara e panorama, mi ta un homber di izquierda, mi ta un izquierda democrata, mi ta un democratico, mi ta promove debate, pero mi ta focus riba un modelo economico di redistribucion di entrada, no acumulacion di rikesa pa un grupo minoritario, manera mi ta pasa. Punt aparte. Ñori, bo tin un grupo di hende ku a disidí den un etapa di krísis kaminda gobièrnu a kai pasobra dos miembro di dje dje koalishon a saka stekker, a bin un gobièrnu di transishon ku gobernador a nombra i nan ku algun parlamentarionan, dieskuater parlamentario a disidí no, ban evitá korupshon. Osea ban evitá nan mes, ban evitá korupshon di polítikonan. i ta bin ku lei di skrini. Parlamento a pèrdè outoridat total. Bo ke kontrolá un gobièrnu ehekutivo, anto bo no a nombr'é. Bo no a nombr'é pasobra ta esnan ku pasa skrini ta wòrdu poné na pòst. Klarito ehèmpel, no tin minister di hustisia i señor Chong di Partido Nashonal no por a bira minister pasobra e pasa skrini. Tres faktor, e parti legislativo. Ke tin di hasi? Un plan di gobernashon ku ke demokratisá, ku ke redusí e burokrasia, e partidokrasia di partidonan ku ta usa urna pa faboresé nan mes i nan amigunan ku no tin voto i pone nan na pòst. Pone hendenan ku ni e kapasidat, nos mester bin ku e modelo demokratiko di voto direkto. Pa bo drenta parlamento, bo ta miembro di parlamento, bo tin ku bai kampaña komo kandidato. Anto e kandidato ta representá sierto área di Kòrsou, ban pone ta 21 miembro. Primero e principal, demasiado miembro di parlamento, 21 mi ta kere tin cu hacié 14, minimo 14. Un cada candidato di cada partido tin cu bay representa un area geografico politico di Corsou. Distrito uno, distrito dos, distrito tres, municipio tal, banda abao, banda ariba. Anto hendenan di e sector ey ta bay vota p'e. Sea p'e di partido A, partido B i partido C. E ta bai representá e sektor di Kòrsou ei, e área, e barionan, e geografia den parlamento. E ta representá e sektor ei, e área geográfiko, e habitantenan, plus e tin e deber sagrado di traha riba interes general. Kimen ta wòrdu apuntá, skohé p'e tin den. Esei ta pone ora ku bo ta un demokrasia real. Nan den e parlamento ei, si nos ke sigui ku e sistema di koalishon, nan ta bai nombra un gobièrnu ehekutivo basá riba e forsa popular dje bario e sektornan ku nan ta representá. Bo ta logra redusí gastu i oumentá efisiensia. Aumenta eficiencia pasobra hendenan ei cu ta den parlamento ta representa areanan geografico y nan ta biba den areanan ei tambe. Ke men di for di momento bo ke pa banda abou te na Zego, Biun, Llador cu Santa Maria vota pa bo, ta den e zona ei bo tin cu biba. So si bo no ta inscribi na adres den e area geografico ei bo no por participa. Bo ta mara e parlamentario na interes geográfiko di bario, di hendenan, plus den komunion ku e otro diestresnan, en total nan dieskuater, nan tin ku ideá, konsebí, konstruí un modelo di gobernashon, un plan pa present'é, anto basa riba e plan ku nan presentá ei, ta nombra nuebe minister. Ku mi ta kere ku mester ta ménos tambe. Mester ta shete. Ke na tur nos ta bira dieskuater miembro di Poder Legislativo i shete minister bintiun. Awor aki nos ta 30. 30. Reforma Demokratiko ta tin un temporada ku a papia di reforma elektoral pa ku koos un premier, esei ta fase dos i tres. Fase un ta e roots di bo demokrasia. Hendenan ku ta drenta parlamento from nowhere ku a kab'é boto, ku ta modelá, ku nan wòrdu formá, otronan ku ta bisa oh vota pa nan kaminda nan sa ku nan objetivo ta bira minister. Bo ta vota pa señor Pek Pisas por ehèmpel òf Emily Doño Elhage òf Rhuggenaath òf Tibo Martini pa nan bira medio parlamento, kaba nan sa adelantá ku nan objetivo ta bira minister. Ke men ta un burle ta. Bo ta skohe nan pa parlamento pero nan objetivo ta drenta forte. Anto den realidatnan demokratiko di region ora bo bisuente vota pa bo pa bo ta miembro di parlamento te den bo tin ku keda. Bo no por bula afó bira minister. Den e transkurso di gobernashon ku ta rekerí reakomodo, bo por kòm in aanmerking, pero den salida bo no por bira. Ke mende tin un konfushon einan. Anto e konfushon ei ta spiritu di korupshon, spiritu di inkapasidat. Pasobra bo no tin e votonan, bo no tin e preshon, bo ta bisa mi ta representá pueblo. Kua pueblo di karaho bo ta representá? Bo ta representa si pueblo no a vota mes pa bo ta 102, 103, 100 voto bai. Mi conoce na can 120 voto a bira miembro di Consejo Insular. Den caso di Ni Un Paso Atras nos a saca dos asiento mas e votonan anto señor Royer, abogado Royer aya bira miembro di Consejo Insular en ta tini 200 voto. Imagina bo, pero ami por a cambia e sistema na e momento ei. Ki mi ke splika komunidat? Si nos no atendé e problema einan di demokratisashon di demokrasia, bin ku reforma demokratiko nos pais no por funshoná pasobra no tin kontakto entre real den e zona ku e parlamentarionan nase, biba i promové pa e bira miembro di parlamento ku e komunidat. I muchu ménos ku e nuebe ministernan ei aribanan den fòrti ku ta leu leu. E struktura aki ta exigí, ta obligá e parlamentarionan pa nan tin kontakt ku e zonanan den kual nan ta move, área den kual nan ta biba, e área ku a vota pa nan. E bo bin gaña nan ku e kèsma. Mi di Santa Maria mi ta banda abou ta ku mi. Kandidato di banda abou, Pek Pisa kandidato di banda abou, Winnie Paulo kandidato di banda abou. Koeiman, Jen kandidato di banda abou, kiko nan hasi pa banda abou? Nan no por hasi nada pa banda abou pasobra nan no tin e poder na e votonan si kisa pasobra nan tabata lider òf bon posishonal riba lista, pero e di banda abou No pa bin obligá nan si kos spesífiko banda bou. Pasobra nan a vota pa nan komo banda boureño, pero legalmente e koin ta bal, e koin ta bal pasobra bo ta vota pa pais. Mi ta spera ku bo ta komprondé. E parti ehekutivo, e parti ehekutivo ta wòrdu nombrá, gewoon nombrá nuevo minister, ta pasa screening, esun ku pasa screening ta bira e minister, anto ora kaba ku tur e proseso burokratiko aki di vota, di huramentá, ku kredensial, ku pasa screening, ta bai wak ku ta sobra tempu pa nombra un komishon pa traha un programa di gobernashon. Ke mende kos di mas importante ku ta e inisio di e proseso pa kual mi ta bai konsultá ku pueblo pa nan vota pa mi no ta eksistí. Ta bes komo ta bai drenta stadion pa wak un wega di futbòl entre dos tim òf dos selekshon, anto ta ora bo drenta bo ta sa ta ke timnan ta. E ta un sekreto. Bo ta bai ku bo pèchi, bo ta bai ku bo bandera di bo partido, di bo ekipo, pero bo no sa mes ta ken ta bin hunga. Anto ora bo sa ken ta bin hunga, bo no sa mes ku den nan tin bon futbolista o mal futbolista, ke direktor tékniko tin un plan di wega. Awèl, tantu e partidonan, e ekiponan riba tereno komo abo ta pèrdí Di entrada, mi ta spera ku mi ta ilustrando e komplehidat di e realidat polítiko di gobernashon aki, pa bo por komprondé Unda nos tin ku yega pa komunidat abo ku ta vota tin akseso direkto na esnan ku bo vota p'e i bo sa sigur ku esun ku bo vota p'e pa parlamento ta e den ta sinta tra i sigur ku bo tin kontakto pasobra bo a konta e votonan. Fulano di tal ta 21 miembro tin 14 miembro tin. 70, 70 mil hende bay vota, compadre, aki ni cuenta reazetel. Si bo no tin 5 mil voto, bo no por ta miembro di parlamento. Ta kita reazetel. Tips, regalia, ta kiko con a kita? Con bo por un cos asina serio cu ta gobernacion, bo ta parti voto, bo ta parti asiento, anto pesnan cual e mas, mas, mas voto? Esnan ku haña mas voto ta nan ta haña rèszetel. Keme nan ta haña kruimelijn, de kruimel nan ta bari nan forma asiento ku nan. MFK haña tres tòg? Di regalo. Nos ta kontinuá mañan ku programa di gobernashon, plan di gobernashon, plan di gobernashon. Nan mi ripiti ta kuminsá ku revisá bo modelo di gobernashon, bo método demokrátiko, Revisá di bo trias polítiko pasobra ta esei ta e rais, ta esei ta e base riba kua bo ta bay traha. Si e base no ta bon hinká den otro, resultadonan no por ta bon hinká den otro. Te mañana Dios ke.